Kanpa yuyaypika imashpata kay killa siempre San Juanta fiestakunata shinan Inti Raymita, y imata yanki kikinpa yuyaypi Inti Raymi significakta? Mashiku tapuchishkamanta, kay ñukanchik runa kawsaypi maymanta kay Inti Raymi nishkata rurapashkanchik sarun watakunamantallata, nachu? Chay kay raymitaka kay tarpushkakunata, nachu, ña pallankapak sarakunata, tukuy tarpushkakunata ña pallanchik kay killakunapi, ashtawankarin kay junio killapi. Chaytami kutin allpa mamata yupaychankapak, ñukanchik kutin Pachamamata yupaychankapak, tukuy kay murukunata karashkamanta chay kushikuyta rurashpami kay Inti Raymitaka rurapanchik ñukanchik runa llaktakunaka. Chaypaka kutin tukuylla runakuna hataririn, nachu, tushunkapak, kay aswakunata ruran wasikunapi, mikunakunata yanun, shinashpa kutin armaykunatapash rurana kan. Armaytaka chawpi tutata armana kashka pukyupi o fakchapi, waykupi, nachu, ñukanchik tukuy chikikuna richun nishpa. Shinashpa kutin ashtawan coraje, ashtawan ñukanchik fuerza tiyarichun nishka. Chaymanta, nachu, aya umata uyashkankichik? Chay ayami energía ñukanchikpaka, nachu? Y aya uma, nachu, churakurin chayka chay energía principal, hatun energía ñawpakun nishpami chaytaka kutin shutichishka kan chashna. Chayka chay ushashka, nachu, atajo tushunakun. Chaypimi kutin kay fuerza, energía ñawpakun. Chaymantami kanchik wasikunapika uchashpa wawa uchillakunata, ashtawankarin llullulla wawakunataka pakana urman. Chay tukuy atajo fuerzaka waktan, kipamanka wayran, uma nanay, lansay, wakinpika wañuktapash waktan chay samay nishun, chay fuerza. Entonces chaymi aya uma ñukanchik tushuykunapika chay energía ñawpakun y chay energía kumpashka, chay energía ñukanchik hapishkami tutapash kachun, punlla kachun, chishi, amsakunata na sintishpa tushunchiklla. Chay, o sea, energía cargado. Porque si chay energía illan, chayka killanay hapin, chayka wasimanpash tikranchiklla. Pero ñukanchik sarunllakunapika chashnami semana enterota tushun karkanchik. Kunanpimi yanka shuk ratokutalla tushushpa ña chakchurinchik, tukurinchiklla, killañachinchik. Chaymi ñukanchikpa yachay, ñukanchik runa kawsaypa yachay, ñukanchikpa ciencia nishka. Entonces chay kay Inti Raymipika tushuykuna wasin, wasin, wasinmi muyushpa chay tushukkunaka purin, mikunata shina karan wasikunapi, aswakuta ima karan. Chayka ama yarjakchu ima wasimanpash ririnka, chayka yanka muyunakurinlla. Chay San Pedro casi chay vísperaskaman. Ña chaypimi ña kutin armashpa ña kutin misaman rishpa shina ña San Pedrotaka ña tukuchinakunchik ña chay tushuykunataka. Chaymi ñukanchikpaka Inti Raymika kushikuymi kan tarpushkakunamanta. Ñukanchik Inti Taytata yupaychanchik, Allpa Mamata yupaychanchik y tukuylla ayllupura kushilla tantarishpa munaylla yallina punllakuna kashka, nachu, kay Inti Raymi. Chaymi kapan, mashikuna. Shinallata alli punllata charipashunchik nipani, licenciada Aida Marcillota, shinallata kaypi ñawpaman Panecillo llaktamanta apak Jorge, compañero Jorge Perugachistapash, y tukuylla kaypi kak, y kaypi tukuylla kanchik uchilla hatun, y kari warmikuna kapashkanchik kay Inti Raymi punlla chayashkamanta, y alli punllata charishpa katipashunchik. Raymita ñawpaman apay ushapanchik, allipi o na allipipash, llaki hapikpipash, tukuylla llaktakuna tantanakushka kashpaka maki hawa apayta ushapanchik. Kay grupo de danza Kuri Wayta, kay Panecillo llaktamanta, kay pachakunapi charishpa kanakupanchik La Banda, taki mashikuna, tushuk mashikuna.